labarik ho defisiénsia dala barak mais vulneravel, no mós mais esklui iha ita-nia mundu ida-ne'e. Edukasaun, asesu ba tratamentu saúde, no mós oportunidade hodi halimar dala barak dook loos husi sira. Nu'udar pontu fokál ba ema ho defisiénsia, no mós nu'udar ema ho defisiénsia, asuntu ida hanesan ne'e sempre iha ha'u-nia fuan. Ohin loron ba oin, ha'u-nia komitmentu maka hodi promove oportunidade ba maluk sira ho defisiénsia, inklui mós ba labarik sira ho defisiénsia. Ha'u mós iha komitmentu hodi apoiu programa sira ne'ebé bele enkoraja ha'u-nia maluk sira hodi lidera, no mós inklui iha área moris nian hotu-hotu. UNICEF Timor-Leste agora daudaun servisu hamutuk ho governu, ho sosiedade sivíl, no mós ho organizasaun sira ne'ebé mak servisu iha área defisiénsia, no mós ho labarik sira. Ida-ne'e hodi promove inkluzaun no mós sosiedade ida ne'ebé mak iha ekidade, ne'ebé bele kontribui ba kapasidade, abilidade, no mós reziliénsia ba maluk sira ho defisiénsia.